Ian Parry Williams ydw I, a yn byw yn Mlaenau Ffestiniog mas dros 100 mlynedd bellach. O'n i'n dechrau barddoni, mwyn siŵr, rhyw fydr farddoni, pan o'n i rhyw 8-9 mwyn siŵr. Cofio sgwennu ar ôl rhyfel o papur a bob beth yn brin, doedd. Wedyn nhw'n papur yn tŷ na'n byd. Dwi'n gofio mam yn agor bacad te mi, ein bacad te, a ti mewn i hwnnw, o'na papur gwyn ti mewn i hwnnw. Ac ar hwnnw, cofio sgwennu rhyw papur, rhyw bennill bach i rywun, i orgli, bryd, dysgu orgli, bryd. A nhw'n pennill i rywun ar y papur te yma, a mae'n dal yn y gofid, fel. Ac es hynny, dwi wedi cael papur, dwi'n medru fforddio bryd papur o'n. Ond o gynnau deulu bethau si, teulu reit adnabyddus, o 3 brawd i mam. Yn haid yn was ffarm yn Llangerniw. 3 brawd wedi mynd trwy colega, wedi cael ei bethau trwy colega i 3 yn brifathrawon yn ysgolion. Un yn nhw, R.E. Jones, mi fi oedd o'n ar ôl ymddeol mewn byw yn Llarws. A mi o'n cynnal dosbarthiadau canganeddus i o'n canganeddwr gwych de. Ac o'n ddyn drosodd un anw, hynod anw. Ac mae'n myrddin ap yr erchderwydd newydd eleni. Mae o'n cydnabod ei dyled i Ari am ei dysgu nhw yn y canganeddion. A dyma fo sy'n Myrddin yn diolch. Dyled un wrth sawdlau dad yw nyled. Calon pob ysgogiad. Ari oedd fy ymroddiad. Ari yw nafal barhad. A does am canmoliaeth gwell yn ei gael dwi'n meddwl. So, brawd arall i mam oedd J.T. Jones ac i arbenigedd oedd o'n cyfieithu gweithiau Shakespeare i Gymraeg. A dyna ti gamp. Mae yna un englyn am hwn i, mae wedi cael ei dewis fel englyn gorau sy'n cael reid yn yr iaith Gymraeg erioed. A dyma sy'n mynd am y llwybr troi. Rwy'n hen a chloff, ond hoffwn am unwaith, gael myned i'n bro. A rhodio ar hwn, rhodio lle gynt yr hydwn. Eis de, hyfryd o englyn dwi'n fel, ond dyna fo. Dwi'n meddwl hynny'n rhan o'n etifeddiaeth i. Dwi'n ymfalchio bod fi'n un o'r hil hynny. Ond dwi'n eisiau brolio fy hun de. Dwi'n bod wedi cael 10 weithiau. Mae'n wahanol fatha o farddoniaeth a llenyddiaeth hynny. Llynedd, ges i ennill ar cyfres o lythyra i rywun yn y rhyfel, neu efo'r rhyfel. Llythyra oedd nhw i filwr yn y rhyfel mawr, rei dychmygol oedd nhw, wrth gwrs, gen i fam ei dad ac yn y blaen. Mae beth dwi wedi bod yn gystadlu, nhw wedi bod yn amrywio o limrica sy'n cael hawdd i gwneud i gwir. Nes i ennill feini ddwy flynedd o'n Sir Fôn. I fel ein dweud, darn o len, cerddi dychan, telenegion, tribanna, dwi wedi gystadlu mewn tribanna leni, gobeithio bod fi'n ddigol yn anodd ydyn ni. Mae yna 2 ifanc talentog ofnadwy ar hyn o bryd, a ni'n ffodus ofnadwy nhw. Mae'n un y ddau yn blaen am y ddigwyr, dwi'n codi fyny dwi'n am y dim de. Ac mae yna obaith y gawn ni weld rhywun yn eistedd ar y gadar genedlaethol rhyw dro yn y blaen yma. Neu rhywun o coron ar ei ben gyfeithio na rhyw. Sa'n mynd hynna dod i blaenau blynedd o maith. Mis Ebrill mae o lythyr i mewn i fan hyn. Yn gwahodd mi ddod yn aelod o'r orsedd efo'r Gwys Gwerth. Ac oedd o'n anrhydedd a braint a fwyaf wedi arwyn roed i mi de gwir. O'n i'n hynod o falch wedi cael o'n i wedi gwirioni fan geisiau'r llythyr. Gwenar wrth gwrs wedi diwrnod mawr un wedi'r chafbwynt yr wythnos. Oedd dipyn o beth adeg i yma. Dipyn bach yn nyrfys ar y diwrnod, mae'n siŵr. Dwi'n gorfod troi fyny ar 10 o gloch i'r pafiliwn, gefn y pafiliwn, i nôl fy wys gwerth. Yn barod i gwisgo hi, rwy wedi gwisgo i blaen. Wedyn, nôl y wys i gefn y pafiliwn, wedyn erbyn 11 fy'n o'r rymdaeth. Wedyn, da ni'n gorfod criw yna'n mynd yr wys gwerth a'r wys glas yn gorfod garmdeithio i gylch yr orsedd, lle da ni'n cael ei cyflwyno i'r artherwydd, artherwydd newydd lenni, Myrddin ap Dafydd, wrth gwrs, ac yn abod Myrddin yn dda iawn. Ac mae hynny'n un o fraint i mi. Bo fi'n abod Myrddin, a bo dwi'n dod o'r cyffiniau na Llarws oedd yn rhef i ddigwyr, fan oedd ni'n treulio lot o'r amser. Fan oedd eisiau ddechrau gweithio yn 15 oed. A wedyn mae hynny'n golygu lot i mi bo fi yn rhef i ddyn. Wedyn dyna beth dwi'n cael dderbyn yn ywyddau trwy'r seremoni. Dwi'n meddwl yn seremoni, ond dwi'n edrych yn fawr am hwn, dwi'n gael beth i gwybydd. Swn i'n cael diolch gyda'r awyr
bobl sydd wedi anfon cyfarchion i fi a cardi a ffôn, galwad a ffôn yng Nghyfarch yn y stryd dal i fod. Dwi'n ddiolchgar iawn am bob nodyn o gyfarchiad wedi cael gen bob.